Jackson Beckett, dia punya decoy. He's good. Okay, not understanding a little bit of a difference here. Stock roads, the other classes. Kalau pasti Rakma, kalau bukan ada posisi Rakma, anda akan sambal kalau naik anda. Terus kayak buat saya di mesa, kalau baik dia harus live stream. Passo, jullie innerste rol en jullie opties vinniger as blitz. Wel, je ziet het zijn de huis en de soms zien jullie hier een kleine rond. What an Afrikaans.